Shalom ras mejuah-juah, Moria kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi melalui channel YouTube Pendeta Neni Triana Sitepu. Ras-ras kita kerina ersikap kekelengen kami. Gelah i bas persikapenta enda la kita meros menyongsong pelaksanaan PA Moria GBKP i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kam kerina Moria, tentu banyak hal yang Tuhan mau sampaikan kepada kita. Alu cara Dibata, uga Dibata enggo mendesain kegeluhen si ialoken kita i bas ia nari. Guna si e perlu kal kita ersikap, i bas kita ersikap e labo gegehta si pake, tapi kita meminta pertolongan kepada Tuhan. Gelah uga kita ngasup ndalanken sura-surana, penampat i bas ia nari kalah si ialoken jadi gegehta. I bas pertoton ersada kita. Ikataken kami tole bujur Tuhan. Melala dahin si banci ilakoken kami, idalanken kami i bas geluh kami. Sampati kami erpengangkan i bas nehken sura-surandu. Kesah Si Badia si mereken jaminen man kami, i bas kami memahami dan melakukan kebenaran firman Tuhan. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami kam kerina Moria GBKP. I bas keleng ate Tuhan kita iatanken lako banci ngoge Kata Dibata, erpalasken kitab Yesaya pasal 45 ayat 5 seh ku bas ayat 8. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Aku kap Tuhan, la lit si debanna, siakaten Aku la lit Dibata. Kubereken gegeh man bandu, aminna la gia itandaindu Aku. Kulakoken me si enda, gelah kerina kalak si belang-belang doni metehsa maka Aku kap Tuhan, janah la lit Dibata si deban. Terang ras gelap Aku nepasa. Aku mereken pasu-pasu bage pe cilaka. Aku, Tuhan, ngelakoken si enda kerina, Kupesusur kemenangen i langit nari desken udan, janah doni sikap ngalo-ngalosa, jenari turah ia radu ras kebebasen dingen keadilen. Aku, Tuhan, si erbanca jadi si enda kerina. Enda me Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Moria GBKP i bas minggu enda, janah tema si ipeseh man banta e me kap, Tuhan ulu kerinana. Shalom ras mejuah-juah, Moria kekelengen kami. Moria-moria tangguh, Moria hebat di mata Tuhan. Kerina Moria diberkati dalam kemampuan ras kegeluhenta, em malemna ateta selaku Moria GBKP, yang banyak hal yang kita saksikan dalam kehidupan kita tentang perbuatan Tuhan si nemani kita kerina. E maka Moria kekelengen kami, i ja pe kam ringan genduari, dalam sentuhan, dalam penyertaan Tuhan Dibata man banta. Mari Moria, kai pe profesinta, uga pe pendahinta, uga pe keadaanta saat ini, si sakit lampas madan, si kurang megegeh akan dipulihkan oleh Tuhan. Si melala berbeban berat Moria, mari datang ke hadirat Tuhan. Di dalam segala pertolongan Tuhan man banta, kita mendapatkan satu jawaban bersama-sama dengan penyertaan Tuhan. Imani karyanya di dalam diri kita. E maka ula lit si tading-tading, ayo Moria, iahken temanta, nandangi PA Moria menda kita, mari teman Moria, gelah pulung kita ras i je, dat kita kemalemen ate, bagem keriahen ukurta senina Moria kekelengen kami. E maka ketika kita memasuki firman Tuhan ini, sada hal kita melihat dari perikopta enda, e me kap, uga Dibata ncidahken kuasaNa si mbelin nandangi kerina tinepaNa i bas doni enda, termasuk nandangi kegeluhenta selaku tinepa Dibata. Adi sipikir-pikir ya, kalau kita memikirkan pekerjaan Tuhan dengan keterbatasan kita, megati la masuk di akal me bage senina Moria. Kita tidak paham dan tidak mengerti rancangan Tuhan itu. Dibata labo nuruh kita memahami dengan kemampuan kita. Tapi Tuhan menyuruh kita memahami dengan iman terhadap apa yang dia lakukan. Mengimani segala pekerjaan Tuhan dalam kehidupan kita. Ula penalem gegehndu. Adi sipepayo kerna Kata Dibata enda, teridah cara Tuhan bekerja itu memang dengan cara yang sudah Dia tetapkan. E maka siidah i jenda uga Dibata mbereken diriNa, mbereken kuasaNa, ncidahken ise Ia, salah sada e me kap, Dia menunjukkan kuasaNya membukakan jalan untuk dapat memperoleh keselamaten nandangi kerina kegeluhen manusia. Jadi uga pernyataan Dibata enda tentu dengan cara memakai raja-raja si ipilihNa, si ipakeNa guna nikapken dalan man kerina kegeluhen manusia reh man baNa. Dan ula terpikirken kita. Mungkin kita anggap raja e la metunggung. Kenapa itu yang Tuhan pakai untuk mempersiapkan jalan bagi bangsanya datang kepada Tuhan? Endam cara Dibata la terukuri kita alu kepentaren manusia. Tapi Tuhan mau berkarya bagi kita, mengimani caranya bekerja itu tidak pernah menggagalkan kai si erbanca malem ateta. Tapi rencana Tuhan yang Dia tunjukkan kepada manusia, e me kapen, uga maka kita mengimani dan menerima karyanya itu membawa dampak keselamaten ras keterkelinen man banta. Enda banci siidah i bas perikopta mulai dari ayat 2, 3, 4, seh maka ku perikopta enda tole nina Tuhan, "Aku kap Tuhan." Artinya di ayat 5, iangkatkan kembali, tidak ada Allah lain, tidak ada Dibata si deban, siakaten Ia ngenca Dibata si mereken gegeh man bangsana, si mereken sada kesejahteraan geluh man bangsana. Jadi, maksud Dibata jenda e me kap, amin pe bangsa enda belum mengenal Dia, tapi cara Tuhan bekerja e tetap Ia mengutamakan bahwa Ia ngenca Dibata si ngasup erbahan kerinana demi kebaikan bangsanya. E maka sipeduaken kekelengen kami, kerina enda ilakoken Dibata enda e me kap la terjeng nandangi sada kelompok, sada ras, tapi tujuan apa yang dilakukan oleh Tuhan enda sifatna secara universal, man kerina si lit i belang-belang doni enda. Dia nyatakan bahwa Dialah Allah yang sesungguhnya. Kerina ikatakenNa man kerina doni enda, tidak ada Allah yang lain, siakatan Aku ngenca Dibata man bandu. Jadi, i jenda kita mengambil makna ayat 5 sampai dengan ayat 6 bahwa pernyataan Dibata nandangi kerina si lit i bas doni enda menyatakan di dalam Dialah Allah yang sesungguhnya, yang memberikan satu anugerah kehidupan dan keselamatan bagi dunia ini. Bage ka pe i bas ayat 7 kekelengen kami, sebagai bukti bahwa Dialah pemilik satu-satunya di dunia ini, iangkatkenNa terang ras gelap kerina bekas cara Tuhan jadikenca, janah kerina e lit pasu-pasu si ibereken Dibata man kerina kai si jadikenNa e. Antara berkat dan kutuk, antara pasu-pasu ras cilaka, enda kerina la terlepas i bas carana njadikenca man kerina si nasa lit i bas doni enda. Hanya Dia yang berhak, hanya Dia yang bisa melakukan apa yang menjadi otoritas Tuhan itu di dalam dirinya, memberkati dan menghukum orang yang tidak patuh, lit bas kendali Dibata. Bage ka pe i bas ayat 8, uga Ia mbereken sada kemenangen, uga Ia mbereken nandangi kai si ibutuhken doni enda, termasuk udan ntah pe lau sebagai sumber kehidupan bagi manusia, janah uga doni sikap ngalo-ngalosa, janah uga enda turah kebebasan dan keadilen enda kerina la terlepas i bas cara Tuhan njadikenca. Artina arah bahan PA Morianta enda man banta kerina Moria GBKP. Mengenal Tuhan tidak boleh setengah-setengah. Tapi Tuhan mau menunjukkan ise Ia sebagai sumber ataupun ulu kerinana bagi kata temanta. Enda si idah dari kai si ilakokenna, dari kai tindakan si ibahanna nandangi kalak patuh ras la patuh, uga Ia mbereken keadilen, kebenaren ras kebebasen nandangi tinepana, uga Ia mbereken segala kebutuhan yang dibutuhkan oleh semua ciptaan-Nya i belang-belang doni enda. Jadi arah kata enda mbabai kita sebagai Moria GBKP, ketika kita paham dan mengingat bahwa Tuhanlah sumber dari segala-galanya yang ada di dunia. La lit dalinta membanggakan diri, la lit dalanta meremehkan orang lain dan meninggikan diri kita. Tapi tugas dan tanggung jawabta nggeluh i bas doni enda, senina Moriaku, adalah bagaimana kita memuliakan Tuhan sebagai sumber segala sesuatu yang ada di dunia ini. Em dalinta erlajar mpermuliaken Tuhan. Dengan cara apa kita bisa memuliakan Tuhan sebagai sumber dari segala-galanya? Mari bersaksi kita. Saksikan karya Tuhan di dalam diri kita, dalam keluarga kita, dalam kehidupan yang Tuhan berikan dan izinkan boleh kita jalani. Adi megermet kita, kalau kita teliti dalam perjalanan kehidupan kita, lit kin kapndu gegehta guna ndalani kegeluhen enda? Tidak ada, senina Moriaku. Semua kekuatan kita, semua kebebasan kita, semua keadilan, semua kebenaran yang kita terima, anugerah Tuhan boleh kita terima daripada-Nya. Alu bage, setiap saat kita boleh bersaksi tentang kemahakaryaan Tuhan i bas kegeluhenta. Jangan kita anggap sepele tentang perkara yang kecil yang boleh membebaskan hidup kita. Tapi semua yang kita alami dan jalani, karya Tuhan besar dan anugerah itu, dan di dalam anugerah itu kita nggeluh. E maka i bas PA Morianta enda, mari radu ras kita siajar-ajaren, radu ras kita saling mengingatkan, hadirkan di tengah-tengah kegeluhenta, Tuhanlah yang utama dan yang pertama, si ngaturken kerina sinasana mehuli jadina. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, kekelengen kami, kita dalam bentuk sharing sebagai bahan diskusinta. E maka kerna sharing enda ogeken kami jenda man banta, Moria ibagi ku bas piga-piga kelompok. Si mehulina telu kalak tep-tep kelompok, dingen i bas tep-tep kelompok Moria ngelakoken sharing, nuriken pengalamen geluhna. Nggeluh ras Dibata. Perbahanen Dibata si enggo inanamina i bas kegeluhenna. Pengalamen geluh kerna perbahanen Dibata enda si turiken, banci kerna pasu-pasu Dibata, tapi banci ka kerna ukumen Dibata. Jadi akap kami ngelakoken sharing enda, ini sangat bisa kita pahami. Ula mbiar Moria. Saksikanlah dalam kehidupan kita bukan tentang kesuksesan melulu. Tapi mungkin kita mendapatkan ganjaran daripada Tuhan dari kelalaian kita. Tapi dari ganjaren si ibereken Tuhan ntah pe hukumen nina i bas perikopta enda, labo e erbanca kita jatuh dan terpuruk. Dan bukan itu memalukan di mata Tuhan. Tapi ketika kita sadar tentang perbahanen Dibata e man banta, buat makna positif yang kita ambil, yaitu keleng kel ate Dibata aku arih. IpersingetIna aku ngelakoken si e kerinana sebagai wujud cinta kasih Tuhan yang boleh kuterima. Mari Moria GBKP, saksikan dalam kehidupan kita, baik i bas kesuksesan, baik i bas kegagalenta. Dahilah Tuhan, hadirkan Tuhan dalam kehidupan kita. Senantiasa dalam pengalaman berikutnya, kita menyatakan, "Kam ulu sinasa kerinana, Tuhan. Hadir Kam ngerunggui kegeluhen kami." Selamat mengikuti PA Moria, man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan memberkati ras kita ertoto. Ikataken kami tole bujur, Tuhan. PenampatNdu si mbelin ialoken kami tetap ningetken kami. Hadirlah tetap man kami, si erbanca kesempurnaan hidup tetap Tuhan anugerahkan bagi kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.